Kün şerefleriñiz hayırlı olsun! Bugün oktâbrniñ on sekizi ve Qırım işğaliniñ 964 künü. Efirde Zaman. Bugün Qırım taqiqatçıları Zeynur Yakubovnı ziyaret etkenler. Sentâbrniñ 22-sinde Yakubov İlmi Umerovnıñ evinde Meclis toplaşuvında iştirak etken. Onıñnen bağlı mahkeme işi cuma künü başlaycaqtır. Meclis azalarını olarnıñ terkibinden üç hain aza çıqarıluvı sebebinden mahkeme eteler. Endi Ali Hamzin, İlmi Umerov, Sadıq Tabah, Şevket Kaybullayev, Emine Avamileva ve Bekir Mamutqa para cezaları belgilendi. İlmi Umerov qararlarına şikâyet yollacağı aqqında bildirgen. Segodnâ sotrudniki Tsentra po protivodeystviyu ekstremizmu, ya tak ponimаю, v soprovojdenii politsii, navestili našego kollegu, çlena Meclisa Zeynura Yakubova. Sostavili srazu administrativnıy protokol o pravonaruşenii, analogiçnıy tomu, kotorıy uje sostavlyali v otnoşenii devyati naših kolleg. Mı shodimsâ na tom, çto razdrajitelem vıstupili te reşeniya, kotorıye bıli prinятı na zasedanii, kotoroye proishodilo v Kieve, kasatelno priostanovleniya polnomoçiy tröh çlenov Meclisa, a imenno Emirali Ablayeva, Aydera Acimambetova i Ruslana Yakubova. Mı dumaem, eto vot otvet na eto reşeniye, kotoroye, kak mı i predpolagali, slomalo, vidimo, nekiye protsessy, gotovişçiyesâ vlastyu kak raz k momentu apellâtsionnogo suda v Moskve po zapretu Meclisa. Bugün 26 fevral işi boyunca mahkeme olması kerek edi, lâkin bu oturışı cedveline kirsetilmedi. Mahkeme oturışı noyabrniñ birisine avuştırıldı. Bu aqta Qurultay Merkeziy saylav komissiya yolbaşçısı Zair Smedlâyev bildirdi. Bugün Ahtem Çiygoz işi boyunca 27-nci mahkemesi keçti. Qadılarnıñ ögünde bir qaç sözde qurban, yani Narodnoye opolçeniye azası Aleksey İvkin ve 2014 senesi fevral 26-sında miting devamında elâk olğan şahısnıñ ögey anası Marina Postnayadır. Что касается допроса Постной, то она ничего информативного сообщить не смогла. Более месяца до гибели ее пасынок не проживал совместно с их семьей. Он уехал в Симферополь, работал в риэлторском агентстве. Якобы находился у Верховного вместе со своим другом. Что за друг, она не знает, она не смогла сообщить. Ахтема Чийгоза Ивкин не видел. Рассказал, что участвовал в митинге, начиная с 11 часов. Находился на стороне пророссийского митинга, был во втором ряду, в первом ряду. Рассказал об агрессивных действиях оппонентов. Ему несколько раз ударили кулаком в лицо, кроме того, ударили палкой по голове. Когда началось давление, он упал, но встал после этого, оказался в гуще своих оппонентов, но в этот момент уже никто агрессию по отношению к нему не проявлял. Ничего о том, кто ворвался в Верховный Совет, он сообщить так и не смог. Qırım musulmanlarına qarşı yollanılğan çaqma arizalarını Qırım müftisi Emirali Ablayev yaza. Bütündünya qırımtatar kongressi reisiniñ muavini Lenur İslâmov öz Facebook saifesinde müfti FSB idaresinden Hizb ut-Tahrir teşkilâtı ve habaşilerniñ temsilcilerine qarşı kerek olğan areketlerni alıp barmaq niyetinen bağlı vesiqalarnı derc etken. Emirali Ablayev çaqmalarını Qırım FSB idariy yolbaşçısı Palaginge İçki işler naziri denilgen Abisov ve prokuror Poklonskayağa yazğan. Müfti onıñ idareligine ait 12 camide bayram tedbirleri üzülmesiniñ teşkil etilmesinde dindaşlarını qabaatlay. Aqyar mekteplerinde sınıflar ısıtilmegini sebebinden ders saatları qısqartıldı. Kommunal hızmetçiler bergen malümatlarğa köre, kotelnayalarnıñ üçte birisi işletilgenine baqmadan şeer evleri, bala bağçaları, mektep ve hastahaneler suvuq. Bundan da ğayrı Aqyar sakinleri suv keçirgen damları sebebinden şikâyet eteler. Şeer sakinleri şeerniñ dispetçer hızmetine defalarca muracaatlar yollanğanlar, Lunaçar soqağında yerleşken ev sakinleri işçilernen damnı tamir etmege mecbur qalğanlar. Jiteli goroda jalovalis na vodoснабжение, энергоснабжение и на содержание жилого фонда. У нас было очень много жалоб во время дождя на текущие крыши. Фирму сменили через два месяца после того, как мы стали жаловаться в прокуратуру и в приемную президента Российской Федерации. Э, с этих пор пошли подвижки, они, они объявили тендер, тендер выиграла фирма «Континент», ООО «Континент Т». Сейчас эта фирма приступила к работам, они частично вывезли мусор, э, они прикрепили ливневку, частично тоже это видно по фасаду. Э, завезли какую-то часть металла для покрытия крыши. Э, ну, на наш взгляд, работы могли бы вестись более интенсивно. Keriç hastahanelerinde de suvuq, urologiya bölüginde yatqan hastalar odalarda sıcaqlıq on üç derecedir, dep şaqa eteler. Kommunal hızmetçiler yaqında ısıtmege başlaycaqlarına işandıralar. Hastahanedeki normal araret olmasına baqmadan, hastalarğa ısıtıcı elektro tertibatınıñ qullanılmasına izin berilmey. Вот мы здесь все одеты, вот все вот это вот спим под двумя одеялами. Из окон дует ветер. Вон занавески, пожалуйста, вон прямо колышутся. Вот как можно в таких условиях почечникам находиться в такой больнице? У нас дело в том, что инженерные сети, которым 40 лет. Если мы сейчас поставим приборы отопления электрические, у нас сгорит вся проводка в больнице. И все, на этом закончится сразу. Tünevinden berli Keriç liman keçüvi çalışmamaqta. Keriç ve Kubanda yüklemesini beklegen yengil ve yük arabalarından uzun nevbetler tizilgendir. Gece vaqtı devamında Slavyansk-na-Kubanide furalarnıñ sayısı arttı. Как было вчера. А в 2 елочкой. Так что увеличилось количество машин раза в три. На улицу пока не выходила, позже схожу. Belli Litvaniya siyasetçisi Vitautas Landsbergis Rusiye akimiyeti vatanperver şiar ve arbiy küç köstermesinen rusiyelilerniñ diqqatını böleler. Landsbergisniñ qayd etkenine köre, sahte üküm etme ğayesinden ğayrı, Rusiyege amanlıq tiley. Владеть миром, приказывает дать морду всем и быть гордой от этого, что хотя и скучно, и грустно, но вот морду есть кому надо. Это моральная компенсация. Как вот все паршиво, все говно, зато Крым наш. И люди не понимают, что эта гордость, что Крым наш, это тоже часть говна. Петр Poroşenko, Fransua Olland ve Angela Merkel normand şeklindeki körüşme aqqında añlaşqandır. Ukraina ve Frenkistan prezidentleri Almaniya kantslerinen yarın Berlinde körüşecekler. Bu aqta Ukraina prezidenti Petr Poroşenkonıñ saifesinde malümat berile. Körüşüv maqsadı Rusiyeniñ Minsk añlaşmalarını yerine ketirmege mecbur etmesidir. Soñki malümatlarğa köre, normand körüşüvinde Vladimir Putin iştirak etecegi aqqında belli oldı. Bunı Almaniya ükümeti bildire. Keçenleri Rusiye prezidentiniñ matbuat kâtibi Dmitriy Peskov Berlinde oktâbrniñ 19-ında normand dörtlügi devlet yolbaşçılarınıñ körüşüvi olmamasınen bağlı şübesi olğanını bildirdi. Трус, трусы, сдайте е-декларации, не тормози, декларируй şiarınen Ukraina Yuqarı Şurası ögünde faalciler donlarını asıp çıqtılar. Üstlerinde siyasiy fırqalarnıñ adları yazılğan bu aktsiyanen antikorruptsiya faalcileri halq deputatlarını kâr deklaratsiyasını toldurıp teslim etmege çağıralar. Buña birinci sentâbrden başlap eki ay vaqıt berilgen edi, 450 deputattan ise tek altısı deklaratsiyasını teslim etken. Ми вважаємо трусами тих посадовців, особливо посадовців найвищих, президента, керівництва парламенту, кабінет міністрів, які не подали свої декларації. Ми не дамо вам знищити одну з ключових антикорупційних вимог. Бо знищення декларування це знищення безвізового режиму і фінансової допомоги МВФ. До 30 жовтня свої декларації, це перша хвиля, мають подати близько 50 тисяч чиновників. На вчорашній вечір подало лише трохи більше 10 тисяч декларантів свої декларації. А отже, 80% декларантів ігнорують вимоги закону. Kelecek sene Türkiye Eurovideniyege qayta bile, Türkiye baş nazirine uyğun şekildeki bir çağıruvnen TRT telekanalınıñ müdiri, qırımtatar teşkilâtlarınıñ temsilcileri ve Ukraina-Türkiye dostluğı cemaat muracaat etkendir. Anda Türkiyeniñ iştirakı em cumhuriyet, em de işğal olunğan Qırımda qırımtatar milletiniñ ruhı köterilmesine yardımcı olması aqqında bildirgendir. Bu bizim soñki haberimiz edi. Nevbetteki zaman efirinde Eskender Memetov taze haberlerinen paylaşacaq. ATR ile oluñız, körüşmek üzre. Історія кримських татар тісно пов'язана з історією всього світу. Як би не було кримських татар, карта світу виглядала би інакше.